Kire karikare kiriganto amakuye kene akabote ntere chiankondi ni kuye kene ne baingi bakari anto arabeta kunywira nchobi na bate wato kumane na wetikio bwantu atantu ne kwethera kwina manya ya mwanya amona bochibo wantere umanura kibunje uwete ontubonde bo alokite nyuma ya boko wata na kuthitanga bomo barui na ndi banchobi yekenda kurwana na nchobi maturene Paul Wakabede aina antatonkuluki tika yiraga kuthi wa nkomendi ga kuthi ne tiburu arancho bijithiritwe yandite nkunyo wa kagita bwa kabote njukini wa dini ya nkondi nchobi era yithiritwe kinyunyagirwe kumbore ntenderu ni mundani wa mukuru uyu endagia gwakwa na waya bakinyanga ukugo ya kioroku kwara kugambo tugo na kunyange menyange mingi mono ukaraba kiringa etuma mwango zaje cio tu waya gambule nyombeno nyambi wakitia nugo kuleta ndo banchobia penga tebathi mucho na wenga tia bathi arahindi akariba nteri no batheretie nchobi ino nithiritwe itemete ntame ine na mono kwaragania micii mingi market ino ni irari na irari njugi nchobi ko ingi mono nontu nchobi irojurite temeci temiuro na umiuro no turethaira ntu bamami no barabuga kambu bakarara kunywa utuku kabote tirari utuku kana muthenya nchobi iranyunya throughout arafu ukaraithiire kinya aritwa ana baskuru barageragia pauma skuru babatina ngugi para mama kana umiuro ino bareta kunywa nchobi na plus bakibo daga ntimbi gitwa ntimbi na ino wana baskuru barauraira wagerie nya kuruta murito nao aikwira iwira terenge no ntimbe cha kwane na after that indo era umagao ukethire nyana ibarwire akuru ibarwire itirareta kama ntu cha mega arafu akuru nabo ibaurire miti baraba ingi pationagwa no ntu mukuru akaroka kuma thaa 12 akithina au muroni akatinda kunywa nchobi na wake uthaga ntimbi atemenya gugituka na kwino kanti kwira ithingana barenukaga no tunuraigo inya bakiari mwanka tha inyanya cio tuku ukarigo muntu ukwari mwanka tha inyanya cio tuku na ruki tha 12 ukejo muithirio ithingana enukaga muti nyuma ya mucako umukire kuruthuima bitha mokarie ntere ino mweri muthiru nchobi ino irathira buruna itura rira marira right now kwina okiriru bunene mono antu bariza market bakeja bathiite ndukani bakagura kira bakugura bakenuka micii yao micii na mibango miega ana ibakuthomithwa bubwega mukuru na mwe kuri bokarande bakabanga mantu jao bwega kwa itukuria thirikari ithi na mbere na campaign yu no tuito kuona at least tutethekete bunene mono micii yetu ino garuruku tauni yetu ino kiri kwina thiri gutindwa gutirumi ana barabara uraira nao taino ibarikitie gucoka micii ibakwirwa ni aciari ibagutumwa na ibagucerekinya wira ira bomba kuruta baibongwa taibaruka nkurukie gwita kunya nchobi na kutha biuthe biu bia ntimbi itugucokeria nene betu nkatho machabu area ma chief sub chief tukabera ibwega mono na ngai abatharime pete na mbere na campaign yeu rwaria rure tutikureka kwina wingi bwantu lakini rwaria ruraragwa rimotire wega mono rutakenagia mono nontu ruraragwa rwaria rwa nchobi na wije mono mono rwaria rwa nchobi rwitha rujuri wa ginthoni ija mathonga bete mono na utie murangana no utie nwambie utie thine riuku chibu wa matakiri location bwana Manuel Kibunja ikujira marama ithiritwe kiricondo mwino ya kabote ni recently ya turagirwe twina multi sector approach itonie matunda mega mono nonto everybody cooperated inya incidents zirachia rira twaenda kuthi kugwatana information ya kalik thaino utiege nduteku and it has been able to be so successful nonto karaitha utongoria bunthe sector chionde both political administrative security and everybody they are supporting this war on illicit brew and illicit drugs rankuru kiugite batiregeria rurigi kiri kurwana na karubwa kana yato mbiti kurwana nchobi tukenderea na kira muno tukuromba kinya members of public ibenderea ku volunteer information to us yes na 100% sure wa volunteer information kwinyu utawaisikia ingania kuire anaugwa muntu aya kuraitha na kuraitha ekumakia ona kaoka ukabo kametho indi urongo
tinio nkaigua mwirite nkiripotera Uru TV kuma Nterechia Kabote wa Dini ya Nkondi Bitu wa Paul Ogwa Kabithe.